Let's go. Billy, you know La Lupe? She was here? I mean, she was recording in this studio. Hay cosas en la vida que no pasan por desgracia, sino por cobardía. A mi Lupe, señores. Un, dos, tres y... Yo no lloro más y si se quiere ir, que se vaya. Si te quieres ir, pues vete. Ay, Lupita mía, vida mía, qué duro es esto, mi Lupe. Ayúdame, mi Lupe, ayúdame. Ahora más que nunca tenés que ayudarme, mi Lupita. Ay, Dios, por favor, por favor. Mima, ¿pero tú estás despierta todavía? Ay, buen Dios, coño. Lázaro. Ya no aguanto más. ¿Qué hora es? No sé, las 3, las 4, qué sé yo. Espera a que amanezca. Coño, Lázaro, que esto no espera, vámonos. ¿A dónde? Ay, pero si ya tiene la cabeza afuera. Esto es una locura, coño. Ay, Candela, por tu madre, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? Mira que te lo dije, ¿eh? ¿Quién te manda a parir tan tarde? Esto después de los 30 es tremenda salación, dame una toalla. Ay. Yo voy a buscar un carro para llevarla al hospital. ¿Y yo qué hago aquí? Que tú no sabes ni cojones de esto, chica. ¡Ay! Ese es mi hijo. Yo sé muy bien lo que tengo que hacer. Tú te mueres por llevarme la contraria. ¡Ay, Dios! Vamos a salir de esto de una puñetera vez, vamos. Empuja como si estuvieras haciendo caca, vamos. Esto es una locura. Vete a buscar agua caliente y déjanos parir en paz, anda. Dale, y duro, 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 duro. Esto te lo saco yo, coño, me dejo de llamar Candela. Ya está ahí, ya está ahí. Blanquito, Candé. Blanquito. Blanquito. Lázaro, ¿tú te acuerdas de Ari la Coja? ¿La de Luyano? Sí. Tú sabes que ella también se fue de Cuba, ¿no? Bueno, me contaron el otro día que para ella poder salir de allá estuvo, bueno... Oye, mira que me ha salido fea la muchachita esta. Ay, Lázaro, chico, no seas bruto, que está acabadita de nacer. Pero después tú verás cómo cambian las cosas. ¿Tú crees que se aclara un poquito con el tiempo? Porque mira que está oscurita. Habrá salido mi papá. Tú sabes que nosotros tenemos de Congo y de Carabalí.
¿Qué no tiene un negro en la familia, Lázaro? Pero a mí me ha dejado pensando. Ay, que hubiera dado yo por ser una negrona de esa y parir 4 o 5 hijos machos. Las hembras dan demasiado problema. Eso es verdad. Ahí sí no te voy a contradecir. Y las demás yo no sé. Pero esta lo tiene escrito en la frente. Te va a dar una cantidad de dolores de cabeza. Vamos, vamos, Jolly. Tú a lo tuyo y aprovecha el tiempo, ¿ah? Otra vez. ¿Y? Coges el cafecito, lo metes dentro de la cafetera, lo cierras, después la pones acá en el fogón, la enciendes y ya. ¿Viste qué sencillito? A ver. Si tú te crees que mi sobrina va a ser la esclava de un macho como tú toda su cabrona vida, estás muy equivocada. Mira a ver lo que tú dices delante de la niña. Y dejársela meter cada vez que tenga ganas. Chica, ¿por qué tú no te buscas un marido y te vas de esta casa de una puñetera, ve? Oye, no pruebes fuerzas conmigo, Lázaro, que tienes la de perder. Lázaro, mijo, ¿por qué no nos arreglas la televisión? Por cierto, ¿tú sabes quién va a cantar esta noche en la televisión? A Lupe. Pero te puedes buscar a otro para que te la arregle, porque lo que soy yo. Papi, ya está el café. Mmm, qué rico está este café. ¿Saben qué estaba pensando? No. En las tetas ricas esas que tú tienes. ¿Y enseguida cómo se te ponen esos pezoncitos? Me lanzaron. ¿Y quiénes son estas tetas? Pues ¿eh? Tuyas, Lázaro, ¿de quién van a ser? Entonces, vamos para el cuarto. ¿Ahora? Me van desalojando la cocina que tengo que hacerle una consulta a Angelita. ¿Y a familia cómo están? Aquí, pensando en fumigar a ver si acabamos con las cucarachas. Ay, qué buena idea, Lázaro. Vete a mi hermana, porque en esta casa hay una cantidad de mierda. Ay, Lupe, Lupe. Dale, niña, que para luego está bien. Mira, todo lo que te ocurre a ti es porque tienes que poner los pies para arriba. ¿Las piernas para arriba? Hasta mañana, don Pedro. Hasta mañana, hasta mañana. Don Pedro. ¡Lola! ¡Voy! ¿Qué te traigo al cubiche? Ah, igual, la verdad es que tú tienes cada cosa. Pero ven acá, ¿para qué estamos los primos? Tú pides y yo cumplo. Ay, chico, no hables así, ¿qué va a pensar Lázaro? ¿Yo? No. ¿Quieres tomarte una cerveza o comerte unos sorullitos de maíz, lo que tú quieras? Bueno, habrá que sacrificarse. ¿Por qué tú no viniste ayer? Estaba ocupado. ¿Y hoy qué? ¿Hoy? Según tu punto de vista, yo soy la madre. Pero ya, ya, Johnny, por favor, que no te puedo poner este lazo. Ya, quieta, quieta. Hazle caso a tu madre. Ya, si no, tu tía no te va a regalar su cadenita de toda la vida. Tú sabes que yo no sé quién fue quien me dijo a mí hace muchísimo tiempo
cuando vivíamos en Cuba, que la Lupe era hija de Ochun. ¿Otra vez con la dichosa Lupe? Mi Yoli también es hija de Ochun. Sí, señor, como mi Lupe. Ay. Y para las grandes ocasiones vamos a vestirla siempre de amarillo. Dame tu piececito. ¿De quién tú eres? Ella es mi chiquitina. Ay, me la como. Ay, ya, Candela, por favor, ya deja eso, que me la vas a estrujar. Mira, le planché este vestidín, mira ya. Te mal ahí, tu papi. Esa es mala. ¿Por qué? Esa es mala. Mira que se cae, mira. Mira que se cayó uno, Lázaro. Ay, no, mira, esto no es un sorullo. Me encanta el culón, razón. Ay, pero, ay, suave, Lázaro, me viene ahí. A saber dónde estará metido ahora. ¿Y tú por qué siempre tienes que ser tan mal pensada? ¿Y tú por qué no dejas de engañarte? Estás más ciega. ¿Tú sabes una cosa? Hoy no es el cumpleaños de Yoli. Pues vamos a prepararnos, que nos vamos a celebrarlo para la calle. Toma, mami. Vamos, coge la silla, mamá. Vamos, sí. Aquí no se ve Cuba, pero se siente. Se te mete hasta en la sangre, la muy cabrona. Respira hondo, Yoli. Quiero ser grande. Candela. No, no le digas eso a la niña. Y déjame. Mira cómo estamos las mujeres de esta casa. Alguien tendrá que abrirle los ojos a esta, ¿no? ¿Y quién lo va a cambiar? ¿Tú solita? No, ella. Con la ayuda de nosotras. Ay, Teresa, no seas tan amargada. Quiero ser grande. Dilo, Yoli, quiero ser grande. Quiero ser grande. No, muy alto. Quiero ser grande. Quiero ser grande. Así, más. Quiero ser grande. Quiero ser grande. Teresa, coño, grita, vieja, que todo no cuesta nada. Quiero ser grande. Quiero ser grande. Quiero ser grande. Yolanda, ¿dónde está mi niña linda? Teresa. Mami, tú tienes que cuidar mucho esa cadenita ahora. No se te puede perder que... Mira quién está ahí. Mira quién. ¿Qué? Bueno, me equivoqué. Tenía que haberme casado contigo, ¿eh? Ay, Pepe, pero mira que tú eres poca vergüenza. ¿Me da dos coquitos, por favor, y dos cucuruchos? Óyeme, pórtate bien, que tu mujer está de arriba vigilándonos. La Candela, ¿qué? Dile que me dé el dulce de coco más grande, que si no me quedo con la cara. Sí, mi mamá, te cogí más grande. Ay, por favor. ¿Cómo está, Mima? Ay, está regularcita. Mima es una cajita de sorpresa. Y esa niña, qué bonita, y estos lacitos, ¿eh? Ajá, porque hoy es su cumpleaños. Ah, sí. Pues dile algo, Jiménez. Vamos, dile algo. Vamos. Bueno, Yoli, dile algo tú. Venga, dale. Déjala, por favor. Ok, déjala que se desarrolle, que no va a tener oportunidad la chiquita. Hoy tengo el diablo en el cuerpo. Locura de verte. Delirio de amarte. Deseo constante de ti. Lujuria de besos sin fin. Ay, negro, me vuelves loca. Si tu papá se entera, me mata. Tú no me quieres.
Dame un beso y después nos vemos. ¿Tú me das un beso, coño? Oye, cojones, yo no te he dicho que no te quiero ver al lado de mi hija. Vale, piérdete, coño. Piérdete. Yo no te dije que no te quiero ver más con ese. ¿Por qué? ¿Porque es un negro? ¿Y tú qué? Holanda. No te metas en mis cosas si no quieres que me metan las tuyas, ¿me viste? ¿Pero qué? ¿Cómo lo que no, tú Lázaro, Lázaro, estamos en la calle, coño. Madre, ¿sabes que estás con esta puta otra vez? Oye, niña, contrólate esa boca que te vas a arrepentir. Mira, lo que tienes que hacer es dejar tranquila a mi madre una puñetera vez. ¿Quién te mete esas ideitas en la cabeza, la cabrona de tu tía? No, lo digo yo, que ya tengo boca para decir lo que me parezca. Tú me mantengas todavía. Y tú, Lola, tú lo que eres una descarada, chica. Oye, niña, que te cuide la lengua enferma esa que tú tienes. Te va a partir la cara imperfecta que es la chiquita esta. Coño, mira, no puedes salir a la Ay, Angelita, te debo la camisa azul de Paco, pero es que tenía un ratito en el cuello y Candela la está cosiendo, pero ya mañana la puedes buscar. Ay, ni te preocupes, que ya no tengo apuro. Toma. Oye, Tere, ¿qué con ese rumbón que tú tienes allá adentro? Ay, mi hija, tú la conoces, Julia. ¿Te acuerdas de aquellos fiestones? Sí, me acuerdo. Me acuerdo del negro trombonista. Ay, es que ese negro era una cosa. No me acuerdo que tú estabas bien enamoradita de él. Sí, todas. Está en San Juan y tocando una orquesta importante, creo. ¿En San Juan? Qué suerte. Oye, Tere, ¿Choli sabe algo? ¿De qué? Haces bien. Haciendo? Escribiéndole una cosita a mi Lupe. Una cancioncita. ¡Oye, chica, no! Oye. ¿Y a dónde se la piensas mandar? Déjame, estas son cosas mías. Hay cosas en la vida que no pasan por desgracia, sino por cobardía. Hay a quien la suerte toca. Tía. ¿Tú de verdad conociste a la Lupe? Óyeme, Yoli, lo que te voy a decir, la Lupe y yo nacimos en el mismo barrio de Santiago de Cuba. ¿Y si eso te parece poco? Si algún día ella vuelve a San Juan, vamos a ir a verla, fíjate como sea. Yo te voy a llevar. Ay. Estos dos me tienen más cansada. Ni que para. Hay que armar tanta escandalera. ¿Verdad que mi madre es un poco come mierda? Come mierda y media. ¿Tú no crees que va siendo hora de que tu hermana y tu mamá se vayan de esta casa? Lázaro. ¿Tú te crees que yo soy ciega, ¿eh? Además, esa es mi hermana. Y Mima, tú sabes que no está bien. No es que tú quieres que vayan por ahí solas, dando tumbo. Pregúntaselo a tu hermana. A lo mejor Candela quiere ir si no se atreve a decírtelo. Pregúntaselo tú. Fíjate bien lo que te voy a decir, cacho cabrón. Si en esta casa sobra alguien, no soy yo. Y mucho menos mi madre. ¿Te queda claro? Ven acá. Cierra los ojos. Cierra los ojos. Comprensión. Que supieras que no hay en la vida otro amor. Hoy me pides tú las estrellas y el sol. No soy un dios. Así como soy, yo te ofrezco mi amor. No tengo más.
no hay en la vida otro amor como mi amor. ¿Qué pasa? Ven. Así no. ¿Y cómo? Tú sabes cómo. No te metas. Tía, que se van a matar vivos. Déjala. Déjala ver si ella aprende y esto se acaba de una cabrona vez. Mejor que se muera, así deja de fastidiarla. Cuidadito, cuidadito, niña. Será lo que sea, pero es tu padre. Además, la muerte no se le desea a nadie. Aprende a resolver las cosas de otra forma. ¿Qué? Es la última vez que le pones un dedo encima a mi madre. Yolanda, en esta casa mando yo. Así que se me pueden estar tranquilita tú, tu tía y de paso también tu abuelita, ¿entiendes? Vete. Déjala ya. Oye, Candela, tú sabes que de hace un tiempo para acá yo he notado que Yoli está de lo más entusiasmadita con los estudios. Uh-huh. Para mí que se le ha quitado esa idea loca de la cabeza. ¿Tú crees? Yo creo. ¿Te imaginas a la Yoli casada, con niños? Ella es una parejita bonita con Jiménez. Fíjate, a mí me gusta ese muchacho para ella. Oye, ni jugando. Lo primero, Teresa, es que ella termine los estudios. Y después ya habrá tiempo para la casadera y para todo lo demás. Que tu amor me hizo ver lo bello que tiene un nuevo amanecer. Caminos que faltan por recorrer. Por eso te pido, por eso te pido.
chica, ¿tú no has visto el vestido amarillo que me dio Angelita para que le planchara? No. Yo no lo encuentro por ninguna parte. Mira que lo buscaba. Señoras y señores, para todos ustedes, una perla del sur, pero de Guayama, Yolanda. Claro que sí. Me lo puso mi tía Candela. Mi padre no quería, pero ella le ganó la pelea. ¿Sabes que mi tía es de Cuba? ¿Qué pasa? Mi padre y mi abuela también. Pero yo nací aquí en Guayama. ¿Te gustó? Y es que en Puerto Rico... No jodas más, Lola. Yo lo sabía. ¿Cómo es que vas vestida de amarillo si dicen que trae tan mala suerte? Yo también, por supuesto. Además, mira, este pañuelo me lo regaló mi novio. ¿Verdad que es bonito? Dice mi tía Candela. ¡Deja eso, Candela, que te estoy hablando! Que tu tía Candela es como tu ángel. ¡Coño, yo quisiera saber qué pinto yo en esta casa! Bueno, vamos a hacer una cosa, Yolanda. No hagamos esperar más a nuestro público presente y a los que desde su casa también nos escuchan. Señoras y señores, con ustedes, Yolanda. Llegaste sin decir que venías, y encontrarte me dio alegría. Pero Lázaro, ¿qué va a pensar? ¿Ves cómo no podía contarte nada? Hubieras ido corriendo a decírselo todo y todo se hubiera echado a perder. Tú eres bien atrevida. Teresa, es por el bien de la niña, para que triunfe. ¿Qué niña? Ni qué niña. Esa no es tu hija, esa es mi hija. Para eso hubieses tenido tus propios hijos. Apaga eso, anda, que está a punto de explotar. Lázaro, ¿qué estás aquí? ¿Y qué hago yo aquí? ¿Qué tú crees, Teresa? Todo esto se te ocurrió a ti, ¿verdad? Me la conto si no fue así. Por favor, contrólate, Lázaro. Yoli no es la Lupe, ni lo será nunca. ¿Y tú qué sabes, coño? Esa niña tiene un porvenir esperándola allá afuera. ¡Pero tú no tienes vergüenza, chica! Mira quién habla. Candela, llévame al baño. ¡Tú nunca me vas a dejar en paz, cojones! ¡No! Es que lo sabía, coño, lo sabía. ¿Y lo que te falta por saber? Oye, ¿a ti qué te pasa, chica? ¿Qué cojones lo que me falta por saber? A ver, dime. No. ¿Qué me falta por saber? ¡Déjalo! ¡Déjalo ver qué es lo que me va a hacer! ¡Déjalo! Lo que pasa que tú todo eso lo haces por mí. Si tanto te hubiera gustado ser una puta cabaretera, hubieras estudiado música tú solita. Pero no voy a permitir que le desgracie la vida a mi hija, cojones. ¿Qué hija, recoño? ¿Qué hija? Si te pasas todo el tiempo detrás del culo de otras mujeres. Oye, Candela, deja eso ya. Te lo advertí, Lázaro. Te lo advertí. El que juega con Candela se quema. Lo que siempre has querido, joderme vivo. Tú te jodiste. Me dejaste y te jodiste. Cállate ya. Déjame, Mima. Algún día tenía que enterarse. Me traicionaste. Me juraste que eso nunca lo ibas a decir. Teresa, eso fue cuando... De él cualquier cosa. Coño, pero de ti, Candela. Mira, mejor vamos a esperar a que llegue Yolanda. Que eso es lo más importante ahora. Pero ven acá, ya yo no te dije una vez que no te quería volver a ver con mi hija. ¿Tú sabes lo que me dan ganas?
Piéndete, anda. A mi novio soy yo quien le dice las cosas. Tú te callas la boca, arriba, dale. Sale de esta casa, arriba. ¿A ti cómo se te ocurre hacerme esto a mí, ah? ¿Tú no sabes que tú no vives sola, que tiene una madre y un padre que tiene que respetar? ¿Ah? Ay, ya. No empieces, que ya tú no mandas en esta casa. Sí, parece que ya yo no mando en esta casa. Pero yo todavía te mantengo y te puedo poner las cosas muy difíciles. ¿Qué te parece? ¿En qué, a ver? En llevarte a vivir conmigo, quitarte la soquetería esa de una puñetera, ¿ves? ¿Mamá? Déjame. Eso es que no puedo ni con mi alma. Ahora, si tú sigues así, por ese camino, oh, yo sí te voy a mandar a vivir con tu papá. Mira, dale para allá adentro y quítate el moño ese, anda, que pareces una puta, ¿vale? ¡Oye! ¡No me quito ningún moño! ¡Eh! ¡Eh! Yo le quítate el vestido ese, que le voy a dar un enjuague y dos planchazos para llevárselo a su dueña. Bueno, Lázaro, ya está todo claro, ¿no? No me dijiste nada. Lázaro, que no es para tanto, compadre. Claro, como no es tu hija. Es mía, pues su madre nunca quiso fiarse en mí. No me jodas, compadre, que ya yo tengo bastante para que encima tú. Vaya, si es que a todo le parece muy bonito, qué lindo canta la niña. Pero a ti quisiera verte yo en mi lugar. Chico, ¿por qué tú sabes que de chiquitita siempre le gustó eso? Pues Candela le ha envenenado la sangre todo lo que ha podido, ¿no? Sí, esa sangre ya venía envenenada. ¿Qué tú quieres decir con eso? Si yo fuera tú, bueno, si yo fuera tú, yo lo ayudaría en todo. Sí, en todo menos en la cantadera esa. De eso yo no quiero hablar más. ¿Bien? No. El negrito ese que me tiene nervioso. Está detrás de la niña ahí, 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 que no se le despega. A ver si me deja preñar a la muchacha, coño. Lo de usted fue una sola vez, ¿verdad? ¿A qué viene eso? Tú tampoco eres una santa. Eso fue una equivocación. Tu equivocación ya es toda una mujer. Y de contra las cargas el paquete de este. Que si se llegue a enterar un día. Pasó de todo, Teresa. De todo. Y lo que lamento es que no haya sido más veces. ¿Y qué es todo? Todo es todo. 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 Menos tener hijos, claro. Y no espere que te pida perdón, ¿sabes? Que yo no le pido perdón a nadie.
tus manos. Me canso de extrañarlas. ¿Qué voy a hacer con la nostalgia golpeándome en la cara? ¿Qué puedo hacer si al despertar necesito tu delicadeza? No aguanto más la soledad que me agita la conciencia y me estruja la paciencia. Y aquí me encuentro sin saber qué puedo hacer si te sueño y se derrama la esperanza. Si la sombra de tu aliento es tan lejana que se han muerto hasta las hojas del clavel, ¿qué puedo hacer si partió detrás de ti la madrugada? Devorando la pasión de mí. A tu casa. Candela. Ah. Candela. Ya lo tengo. ¿Qué? Ya sé lo que vamos a hacer. Quiero cantar otra vez. ¿Qué, qué? Tú estás loca. ¿Y por qué no? ¿Tú quieres que tu viejo nos mate aquí a palo? Pero mírense bien, a ustedes le falta algo. Y ese algo soy yo. Paco. Me jugando. Que no quiero tener problemas con el cubiche. ¿Pero aquí qué coño es lo que pasa? ¿Que no hay hombres en esta casa? Hey, Yoli, como si esto fuera tan fácil. Yoli, no me hagas esto. ¿Cómo me veo? Preciosa. Dale, niña, dale. Acábate de ahí que se te va a hacer tarde, dale. Suerte. Sabemos todo de ella. Bueno, casi todo. La hemos visto crecer. Y la hemos visto pasearse por nuestro barrio con su tremendísima figura. Pero esta noche viene a deleitarnos con su hermosísima voz. Mezcla de ángel y de diabla a la vez. Señores, llegó la reina. Con ustedes, Yolanda. Ey, ni se te ocurra, ¿eh? Eso es lo que la gente está esperando aquí. Cálmate, Lázaro. ¿Qué pasa? Sin decir que venías, y encontrarte me dio alegría, porque ya tú eres mío, sin razón ni por qué, y así fuiste mi hombre. Y yo fui tu mujer, porque fuiste en mi vida la última esperanza, y tu amor me envolvió. Que tenía que
ser. Entonces se fue furioso. Huyendo. Gracias, mamá. Ya te hacía durmiendo. Dale, cuenta algo, mija. ¿Qué? Un sueño, tía. Un sueño. ¿Teresa sabe que tú estás aquí conmigo? No. Pero nos tienes que ayudar, Lázaro. ¿Tú no eras la que te llenaba la boca diciendo que cuando un hombre se va de la casa los niños son de la madre y no del padre? Ay, Lázaro, déjate de tanta comedora de mierda, viejo, que esto es muy serio. Yoli se nos está yendo de las manos a todos. No. Yoli se te está yendo de la mano a ti. No me metas a mí ni a Teresa en esto. Me equivoqué y lo reconozco, ya. Ahora lo que hay que hacer es buscar una solución. Que tú eres tremenda, Candela. Desde que nació esa niña te la ha cogido para ti como si la hubieras parido. Ahí. Prendiéndole candelita. Prendiéndole todo tu veneno y todo tu rencor conmigo. ¿Por qué no te buscaste otro hombre? Lázaro, ¿tú de verdad quieres a tu hija? Claro, coño, es mi hija, ¿no? Pero tú también le has fallado. Lázaro, tú sabes cómo es Yoli, que es igualitica a mí. Cuando a esa niña se le mete algo entre ceja y ceja, hay que salir corriendo. Por una vez en tu vida, cierra los ojos y ayúdala en todo lo que la tengas que ayudar, Lázaro. Yolanda, tu mamá y yo hemos tomado una decisión. Irrevocable. Te vas a venir a vivir conmigo a San Juan. ¿Qué? Ni se lo piensen. ¿Y eso qué viene ahora? Porque por tu bien, niña. Si es por eso, mejor no se preocupen por mí. ¿Qué? Ay, Yoli, está encabronadísima, Eso es bueno, eso es bueno. ¿Y a ti quién te ha dicho que yo quiero estudiar? ¡Me cago en Dios, coño! Que vas a seguir los estudios porque a mí se me da la gana y ya. No quiero verte más metida en este pueblo de mierda. Mamá, no seas así. Tú sabes bien lo que a mí me gusta de verdad. Eso ni lo piense. Conmigo sí no cuenten para eso. Lázaro, explícale. Mira, mija. No me interesa. Coño, pero cállate ya, Yolanda. San Juan es otra cosa. Tú sabes lo que pasa, que tú no lo conoces. Pero ahí es donde están las oportunidades. Podrá estudiar medicina, que es una carrera tan bonita. ¡Cojones, atiéndeme! ¡Deja el salado limón tranquilo! ¡Hazle caso a tu madre! Si no te vas de este pueblo, no vas a ser nadie en tu puñetera vida. ¡No! ¿Tú sabes lo que pasa? Que nosotros nunca le hemos dado guantazo bien dado. Hazte médico tú solito, ¿me entendiste? Ya, se me calman los dos. ¡Ya! ¡Tranquilo! No te preocupes, que ella lo va a pensar. Y ella te va a decir que sí. Que de eso me encargo yo. ¿Mi padre está ahí? Sí. ¿Qué quiere? ¿A ti qué te importa? Ay, Yoli. Un día de esto yo como que no me voy a poder aguantar. ¿Me dejas pasar que tengo que hablar con mi padre? O si tú quieres me voy y le digo que no me dejaste entrar en su casa. Yoli, mi reina. Ya. Coño, no me llores. Oye, tú te vas y después que el sol salga por donde tenga que salir. Sí, mi hija, a tu madre no se le ocurren cosas buenas, pero la verdad es que esta y otra. Ahí viene la cabrona esa, mijo. Ya, vete, vamos. ¿No querías que ella fuera cantante? Así es la vida. Digo, ¿qué te pensabas? Oye, que le resolvió el futuro a mi hija, que eso es lo que tú querías, ¿no? Que de paso te jodía a ti, bueno. Pasando y dando.
Ay, Mima. Que me aguara Dios en mi niña. Aguantarte. Y por aquí estamos como siempre. Mima que le ha dado por decir que ya va para vieja y que cualquier día de esto se va a morir. Yo me aburro cantidad, pero tu madre es la que más preocupada me tiene. Cada día tiene menos ganas de hablar con nadie. ¿Tú no tenías clase? Tengo exámenes finales. ¿Cómo me dijiste que no llegabas hasta las 6? Eso fue la semana pasada, Lola. A ver si te tomas algo para la memoria. ¿Yolanda? ¿Y tú qué sabes hacer? Olguita. Y Bárbara, dos integrantes del cuarteto. Y a mí me dicen Chucho. Cántanos algo. ¿Puedo? Por supuesto. Hoy me pides tú las estrellas y el sol. No soy un dios, así como soy. Yo te ofrezco mi amor. No, no tengo más. Pide lo que yo pueda darte. No me importa entregarme a ti sin condición. Ay, pero ¿qué te pedí? Tú lo puedes al mundo decir, que supieras que no hay en la vida otro amor como mi amor. Pero ¿qué te pedí? Necesito que me dejen solo un momento. Tengo que pensar una cosa. Tú no, Yolanda. Que la tengo que pensar contigo. Muy bien. ¿Estabas aquí? No te hagas la loca. Tú sabes bien que a estas horas siempre estoy estudiando. Lola, ¿te puedes ir? Me está molestando. Yo no sé para qué tanta estudiadera, si total. Chica, te digo yo lo que tienes que ser para ser una buena puta. Y se puede tener una boca más sucia. Por lo menos yo no voy por ahí quitándole el marido a nadie. Fíjate, oye. Mira, yo sé muy bien lo que ustedes planificaron para venir aquí a San Juan. Y el come mierda de Lázaro que no se da cuenta de nada. Pero mira, ¿tú quieres que yo cante? Mi padre sabe cuántas pingas te metes al día. ¡Me tienes harta! ¡Me tienes harta!
La mosquita muerta esta que ya se cae en la boca, pinga. Tú dale para allá. Sí, sí. Entra para allá. Y tú sigue estudiando, ¿qué es lo que tiene que hacer? Coño, que no lo dejan descansar en paz a uno. Pone. Ahí lo tienes. Este es el mejor lugar. Y el mejor regalo que me podías haber hecho. Ahora, vacaciones. Y te la has ganado. Y después, a trabajar y a demostrar lo que sabes. Ay, Lázaro, qué bobo tú eres. Eso no va a ser contable en su puñetera vida. Y tú, que para lo único que sirves, pa... Oye, Lola, hay que tener fe. Voy a buscar un roncito que tenía guardado ahí para una ocasión como esta. Y pongan música, que esto hay que celebrarlo. Si tenemos que seguir viviendo bajo el mismo techo, contrólate, Lolita. Habana Mía, un cuarteto de moda. Tres mujeres y un hombre. Cuatro voces que arrasan y hoy con la presencia de una nueva adquisición. Los tenemos aquí, en vivo y en directo. Habana Mía. Otro amor como mi amor. Si seguimos así, vamos a arrasar. Ven acá. ¿Qué te pasa conmigo? Nada. Eso precisamente, que ya no me pasa nada contigo. Cásate conmigo. El fruto más evidente de esta recuperación.
Dale. Censurando al secretario general del Partido Socialista Puertorriqueño por sus declaraciones públicas en torno a la actitud de muchos periodistas de... ¿Dónde has estado metida todo el día? ¿Dónde iba a estar? Viéndolo de trabajo. ¿Y cómo te ha ido? Mejor de lo que esperaba. Mentira tuya, Yolanda. Si ya lo sabías, ¿para qué me preguntas? Voy a divertirme. ¿Tiene algo de malo? Mira, es que eso está bien, cabrón. Eso ni da dinero, ni es nada bueno, ni nada. ¿Qué cosa da dinero en este país cuando no naciste con él? A ver, dime tú. Papá, yo quiero hacer lo que me gusta de verdad. Coño, mija, ¿cómo tú vas a entender de que ese mundo no es para ti? Eso está lleno de puta, maricones, tortillera. Y tú no eres la... ¿Por qué me tienes esa mierda en la cabeza, chico? Mira, si por cantar tengo que ser una de esas putas que tú dices, me daría exactamente igual. Cuidadito, coño. Cuidadito tú. Y no te preocupes tanto por mí. Ya tiene tus propios asuntos, que como siempre eres el último en enterarse. Hija, come algo, aunque sea. No, gracias. Ya se me quitó el hambre. Y para tu tranquilidad y la de tu mujer, muy pronto me voy de esta casa. Y nadie va a sobresalir por encima de nadie ni hacer lo que le dé la gana. En todo caso, el que mando soy yo. Y si hay que hacer algún cambio, pues para eso estoy yo. A mí no me hablas así o no respondo. Yo te hablo como me dé la gana, chica, que para eso soy tu marido. ¿Y tú dónde vas?
Para la casa, que estoy cansada. Tú no vas a ningún lado. Tú en mí no mandas. Hola, buenas noches. Discúlpete, soy Heriberto Rosas. Soy músico. Estuve escuchándola. Me gustó mucho su actuación. Cuando quiera, llámeme. Qué rico, ¿eh? Sí. Pues hasta ahí llega este corazón. Coño, Yoli, mi amor. No seas tan exagerada, chica. Te vas a tener que quedar con las ganas, papito. Y échate para allá, que yo tengo un sueño tremendo. Oye, el trabajo es una cosa y esto es otra. ¿Esto qué? Aquí todo es la misma cosa. Tú te estás equivocando conmigo. A mí nadie me dice que no. Entonces aprende a tratar con las mujeres. ¿No te pongas bravo conmigo? Dale, dale otra vez. Dale. Tres y... Estaba jugando contigo. ¿Pero qué tú te piensas? Allá afuera voces son las que sobran. O tú te pones para esto, coges la puerta y te vas. Ok, ok, un brequecito por aquí. Que a mi gente no me crezca de nada. Hay que hacer un brindis, ¿no? My superstar. Por el éxito. Salud. Bueno, bueno. Sigamos con la música, que está sonando chulísimo. Ten cuidado con esto, que es un poco equivocado. Nah, usted sabe bien lo que tiene que hacer y lo que no tiene que hacer. Ese teatro, mintiendo, qué bien te queda el papel. Después de todo parece que esa es tu forma de ser. Puro teatro,
callada. He estudiado simulacro. Fue tu mejor actuación. Destrozar mi corazón. Y hoy que me lloras de veras, recuerdo tu simulacro. No te creas, me parece que es teatro. Perdona que no te creas, lo tuyo es puro teatro. ¿Qué? ¿Yo? ¿Ahí? ¿Tú? ¿Donde siempre? ¿Y Lola? Ella en San Juan, bregando. Yo me hubiera encantado casarme contigo, haberte parido una pila de hijos. Aguantarte algún que otro tarro con alguna virulilla de esas de por ahí. Siempre y cuando no se enterara todo el barrio, claro está. ¿Qué hay, familia? Yoli, qué sorpresa. Algún día tenía que regresar, ¿no? Yoli, quería decirte que te acompaño en tus sentimientos. Gracias, corazón. Es durísimo. Pero hay que seguir para adelante. Espérate un momento. Yoli, ¿pero tú qué haces aquí? ¿Por qué no me avisaste que venía? Lo que haces tú aquí con esa desamarra. ¿A ti te gusta el pan con tortilla? Déjala tranquila. Yo te puedo hacer cositas más ricas que este. Papi, ¿te sumas a la fiesta? Esto era más importante que acompañarme al funeral de mi madre, hijo de puta. La culpa es tuya, te lo advertí. Yoli, párate ahí. Me da la gana. Eres mala. Mala, no, malísima. Ah, y otra cosa, tú y yo hemos terminado. ¿Qué tú dices? Soy yo la que te deja a ti. Fui yo el que lo dijo primero. Ay, qué equivocado tú estás, chico. Aquí la que dice la última palabra soy yo. Sin mí no serás nadie. Eso vamos a verlo, papito.
Sabes cuánto yo te quiero, sabes cuánto siento por ti. Y cuando estás entre mis brazos, arde la fiebre ahí muy dentro de mí. Tú me das fiebre. Cuando besas, fiebre, si me abrazas tú. Fiebre de mañana, fiebre en la noche azul. Todo el mundo tiene fiebre, eso bien que lo sé yo. Tener fiebre no es de ahora, hace mucho tiempo que empezó. Dame tu fiebre. Cuando besas, fiebre, si me abrazas tú. Fiebre de mañana, fiebre en la noche azul. Todo el mundo tiene fiebre, eso bien que lo sé yo. Tener fiebre no es de ahora, hace mucho tiempo que empezó. Sabes cuánto yo te quiero, sabes cuánto siento por ti. Y cuánto estás entre mis brazos, de la fiebre que hay muy dentro de mí. Dame tu fiebre. Cuando besas, fiebre, si me abrazas tú. Dame tu fiebre. Cuando besas, fiebre, si me abrazas tú. Fiebre de mañana, fiebre en la noche azul. Todo el mundo tiene fiebre, eso bien que lo sé yo. Tener fiebre no es de ahora, hace mucho tiempo que empezó. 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 Que empezó. Entonces, ¿qué? ¿Qué de qué? Lo que tú quieras, mami. Mira, Jesús, allá afuera yo no me pienso las cosas. Pero aquí dentro estoy trabajando. Ah, bueno, pero entonces déjame pagarte por ese culito. ¿Eh? Ay, papito. Aquí se come cuando yo diga. No, cuando tú tengas ganas de mojarla. Y me llevo esta, que es de las que me gustan de verdad. ¿Qué pasó? No han pensado, eres. ¿Lo que vamos a hacer ahora? Para la casa. No. Tú pa' tu casa y yo pa' la mía. Más clarito ni el agua. Y ahí es cuando tú dices, y se fue. Un, dos, tres. Y se fue. Eso. Ahí. Te veo aquí a las 9. Espérame, ¿que me voy contigo? No, no puede ser. Estás enamoradito, cabrón, y no me lo habías dicho. Tú mismo, a ti que te conozco como si esta chocha tuviera parido. Bueno, después te lo cuento. Qué desilusión, caballero. Mira, se te sale la baba y todo. Está bueno ya. Déjame tranquilo, ¿ok? Ay, papi. Qué desperdicio de macho tú eres. ¿Por qué no te fijas en mí? Óyeme, aquí a las 9. Ay, te manda. Adiós, pimpollo.
Y que no me pueda comer yo esa boquita y todo eso que tienes por ahí, chico. La fiebre de tu amor hoy me atormenta el consuelo, me abraza la fiebre con ardor y este delirio por ti me consume, me fatiga y emborracha a la vez, y esta obsesión de querer es infierno. Locura de verte, delirio de amarte, deseo constante de ti, lujuria de besos sin fin. Oh, hoy tengo el diablo, sí, tengo el diablo dentro de mí. ¿Crees que yo puedo vivir sin todo esto? Pues no. Ay, coño, qué esperanza me da. Dame un poquito de ánimo, anda. Pero ven acá, Yoli. Tú sabes bien lo que significa grabar tu primer disco. Y en New York, negra. New York. Eso. Eso. Una oportunidad como esta no se te va a dar todos los días. Así que tú tira para adelante, coño. Que para atrás ni para coger impulso. Ahí está. Dame un beso, anda. No me voy a quedar con las ganas, coño. Vámonos, anda. Vámonos. Pero esto es una cosita para la Lupe. Si la ves por ahí, le preguntas a ver si se acuerda de mí y a ver si le sirve para algo. Bueno, ya, no se me ponga así. Que si no, yo también voy a empezar con la lloradera. ¿Mm?
Dime una cosa, Candelita. ¿Estás segura que yo elija a mí? El coño, Lázaro, ¿y eso qué importa ahora? Cosa más bonita. Mira, Yoli, mima. Yela. Ay, chico, déjame morirme de tanta emoción. Para mí es indiferente. Oh, sí. Lo que sigas comentando. Si dice la misma gente que el día en que te dejé. Que te dejé, fui yo quien salió ganando. Yo soy la mala. Hay cosas en la vida que no pasan por desgracia, sino por cobardía. Hay a quien la suerte toca paso a paso, día a día. Hay quien deja que se esfume, hay quien la regala toda sin pensar que un día, tal vez un día, la querrán de vuelta al lado. Los problemas siempre existen, espíritus perpetuos. Son las piedras del camino que te marcan el destino. Como gota de rocío que acaricia la mañana, deja que el viento te cubra ese dolor que hay en tu alma. Como un niño a su juguete, como pájaro a su nido. Solo dime, amigo mío, ¿qué es lo que pasa contigo? Y aunque hay cosas en la vida que aniquilan tus entrañas, siempre piensa que hay un modo de estrujar lo que te daña. Dale vida a los consejos, pues te vas a poner viejo. Alza un poco más la frente y verás. Y verás lo que se siente. Dime tú, solo dime tú, amigo mío. Dime qué te pasó, dónde está la fe. ¿Dónde está? Dime dónde. Tú, dime dónde se fue la poesía. Siempre hay un modo de amar y estrujar el dolor. Todo el daño fue por amor, que paso a paso va día a día, y un día tal vez te toca. Que hay cosas que en la vida que paso a paso va. La vida.
estrujan el alma. Hay cosas que no olvidaré. Let's go.